absorb, that you can absorb. Hoe sê die fucking woord nou? Yo, welcome back to the channel, guys. Away from me, Jordon Marco. All greetings to everyone, you know, like a rasm. All greeting. Now, Kegi, today we're gonna react on something. Yeah, so today we're acting to a boy from Piketberg, Pikas, away. He goes by the name of Slime Baby, 15 years old, up and coming. I listen to the track, you know, I listen to the tracks just to hear if there's any vulgar words, bad words, because we don't know who might listen. Lighties, I don't want to give parents a headache on my channel. Yeah, so we're gonna react to Slime Baby from Piketberg. But before we do that, we got a question from a subscriber. I hope he's a subscriber. From James Kumalo. And James Kumalo asked a question like, how can I absorb others' flows and mix it up with my own twist? Like maybe JID's flow, then I add my own. Okay, so first of all, there's only one James Kumalo. Bro, you be you. Do what you sound like. The way you talk without copying anybody. First of all, get your style right. According to JID, I think I checked him out. I did listen to a few stuff. He's like a singing rap artist. So basically, how to absorb what he's doing is you need to listen to him on a regular basis, consistently. He will eventually get into your head, and without you knowing, you will start doing things like he's doing. Because if you are authentic to yourself, write the way you write, you will just see automatically the sound of him would project through you, but nobody will know. So nobody knows what type of rap music I listen to, like what Owens overseas I'm listening to. But I'll tell you. So I'm listening to the Tech Nines, not much Eminem, Twister, Wheezy. He's a master. Listen to him, you'll get a lot of ideas. Don't copy his ideas exactly, but listen to him, you'll get a lot of ideas. James Kumalo, I hope that helps, bro. There's not really a way you can absorb somebody else's flow or style or what. It's just you need to adapt to the certain sound that he has, how his vocals project. It's all about you being you and being authentic. So I hope that helps, bro. Just do you. Listen to whoever you like most and try to incorporate it in your music. You'll hear, you'll sound better. But my personal tip that I can give you, it's all about wording and listening to the beat. So wherever the beat hits, you need to put a word there. Because remember, we as artists become another instrument. So we need to blend in with the beat. Thanks to James Kumalo for the comment. Big ups to you, James. And all the best for the future, brah. It's also very exciting times by me. I'm dropping new music. I just finished the new track called Nicki Minaj, but nothing of Nicki Minaj is purely in Afrikaans. I think I'm going to give you a snippet of how it sounds. Just the klein stukkie, and you can tell me in the comment section, because I'm going to drop it on Spotify. On a low beats. Shout out to low beats. Nicki Minaj. Nicki Minaj. Pandikaribigo sa magkapiyong paras. Plus, she don't wanna dance to a love song. She don't wanna dance to a love song no more. She just wanna talk to the bomb songs. Nicki Minaj. Pandikaribigo sa magkapiyong paras. Plus, she don't wanna dance to a love song. Nice snippet. The song will drop on Spotify. And maybe skip to some music video with it. Maybe we'll shoot a music video. I don't know. Maybe I'll shoot a music video. Or maybe in Ukraine or, you know. If you get the pants. Some moments it's by dumb. Anyway, we're moving on to Slime Baby. Slime Baby. Straight van Piketberg, Pikas.
Oh, we're drill in the house. Kasi met deze als ik erop af het, toen meer tijdelijk weet je ik slaat het. En zijn ik had dank die vat ik ook op in het trap. Ik wil wat dank dat deel nog kwaai is. Maar als ik al stippen dan vat ik mijn mis. Wait. Let's take it back. Oh, yeah. Kasi met deze als ik erop af het, toen meer tijdelijk weet je ik slaat het. En zijn ik had dank die vat ik ook op in het trap. Ik wil wat dank dat deel nog kwaai is. Oh, I get it. Als ik al stippen dan vat ik mijn mis. Dan los ik je body in slices. En dan geef ik het kap voor mijn doek als ik klaar is. Ik doe mijn kar, laat het drop zo CD. Ik ontvang al die bitches zo CV's. Vet ik hun af en is easy. Hij klinkt moos, hij gang, bra. Wat die waar hij boys zijn naam is. Klinkt Mats Morlis. Gang. Dus ik heb body in slices. En dan geef ik het kap voor mijn doek als ik klaar is. Ik doe mijn kar, laat het drop zo CD. Ik ontvang Hij is een nice line. wat ik mijn mis. Dan los ik je body in slices. Ik wacht mos op punchlines, man. Ik is something. Ik doe mijn kar, laat het drop zo CD. Ik ontvang al die bitches zo CV's. Vet ik hun af en is easy. Zeg maar stiekers. Die boys, hij was de kar gedropt is op plaats als een CD. Hij ontvangt al die bitches zoals een CV. Nee, die boys hard. Maar Samu het ik weer gewoon een nie. Hij zie een nie. I'll take it back and then we'll check out where the knee is. But I heard it. But there's a quiet line. There's a befokte line, Slime Baby. That is a very good line, bro. He wants to drop his car as flat as a CD, right? Then he receives beats like a CV. Now, the thing that complements everything there is people can receive CVs. And in a car, there's a CV joint. So if you see that link up, that the man, this is a man that can think. Gevaarlijk. The song is not so long, but that was a gevaarlijk dope line, bro. Get more fire like that into your songs. And it's not a lot of artists that can pick it up. Me, I write like that. There's a lot of lines of mine that sounds like that have link up with a different line in a different section of a song. Sometimes I write, then there's two lines in the first verse that complement something in the second verse. But only you that listen to hip hop properly will figure it out. Let's continue with this one. Bitches so CV's, vet ik hun af en is easy. Zeg maar stiekers, ik is een hero zoals DC. Ik ga in een stopje, ik wil niet eens kak maat. Alle mannen wat fake is, wil ik gewoon aflaten. Laat het drop zo CD. Ik ontvang al die bitches zo CV's. Vet ik hun af en is easy. Zeg maar stiekers, ik is een hero zoals DC. Ik ga in een stopje, ik wil niet eens kak maat. Alle mannen wat fake is, wil ik gewoon aflaten. Ze kan me niet teken, van ik als het ze maken. Als ik ga steppen, dan los je niet lijken. Waar als ik coach, breng mij aan die lijstje. Laat ik gewoon af, die deze fake is. Kom maar aan, gewoon lief. Kijk je bij beats, en mijn hart gefietst. Van zijn gebrek, is ik op broem en feelings. Heb je een liefde? Cause baby I need it. I can say I'm a kazi je zien. Ik verliefd, al kijk je je picture. Geef me je kans, ik vraag alsjeblieft. Ik is een beroep met eigen. Ik maak ze nog maat met vrienden. Maar geen meer bieten, dat zijn me gevonden. Dus ik ga nog bij beat, wat ik het rusten. Ga nog bij beat, wat ik het rusten. Alsjeblieft, eigen. The reason why I'm looking to the back the whole time, my laptop is behind me now. I've changed everything around, so whenever I look to the back, I'm not disrespecting you. I'm just taking the song back, so you know, my laptop is at the back. Let's see if I can see it. There's my laptop, if you saw it. That's the reason why I look to the back. Verliefd, al kijk je je picture. Geef me je kans, ik vraag alsjeblieft. Ik is een beroep met eigen. Ik maak ze nog maat met vrienden. Maar geen meer bieten, dat zijn me. See that stukje there? Ik is een beroep met eie. Ik maak ze nog mat met vrienden niet. Ik maak niet. We, in our college slang, we put it together as maats zie. But actually it means ik maats niet samen met vrienden niet. That's how it's supposed to sound. I don't know why the guys keep on doing that, but that is not good, guys. That's why I think a lot of people listen to the music. It might confuse them, so they just bounce to the beat, you know? But the song is what? About 1 minute 40 seconds.
let's give it a full spin, and then I'm out. Because the reaction is too short on it. Damn, Sosa. You going crazy. Hoe kan ze met deze als ik erop af wat toen meer tijd en ik weet je ik snap het. Als en ik had dank die vat ik hoek op en ik trap het. Wel wat doen dat jullie nog kwaai is. Maar als ik al stip en dan vat ik mijn mis. Dan los ik je body in slices. En dan ga ik het kap voor mij doek als ik klaar is. Ik zoek mijn kar, plaat gedrop zo shady. Ik ontvang al die bitches zo series. Vat ik kun af en is easy. Zeg aan mijn stickers, ik is een hero zoals DC. Ik ga in een stop, ik wil je skak maat. Alle mannen wat fake is, wil ik gewoon aflaat. Ze kan me niet teken. Van ik als het ze maken. Als ik ga steppen dan los in die lijken. Waar als ik coach, breng mij aan die lijstje. Laat ik gewoon af, ik weet je ze fake is. Doe mij raak of lief. Denk je bij beats, hoe mijn hart gefiets van zijn gebrek. Is ik op broem en feelings. Heb je een liefde? Was baby I need it. Er had in zin aan mijn kast gezien. Er had verliefd, I'm taking your picture. Geef me je kans, ik vraag alsjeblieft. Ik is een beroep met eigen. Ik maak ze nog maas met vrienden. Maar geef me je beat en dan zijn we gevonden. Dus ik ga nog bij beat, wat ik het rusten. Ga nog bij beat, wat ik ga rusten. Slime Baby in de joint, bro. Woe, nog water achter. Shout out to Slime Baby, bro, all the way from Piketberg. Piketberg. Yo, Slime Baby, bro. My dog, yo, my dog. Not bad at all, man. Flavors there, there's funk in it, you know. You reckon? It's hard. The only, it's a negative thing, man. I know a lot of people is doing it, but if you might take the song over 3 minutes, it will be good. It would be good for you, so everybody can hear. Nah, there's like they can actually write full songs. So a full track of 3 minutes, past 3 minutes would be quiet. The topic is quiet that you're doing here. Slaughtering a lot of people, incorporating MC's cars, everything is quite lekker, versatile. That thing of ek is 'n brood met eie, ek maak ze met vrienden. That thing, I don't know if the line is like that, but try, if you're Afrikaans, try to put the proper words. If you're Afrikaans, try to put the proper words in line, guys. Like, ek is 'n brood met eie, ek maak ze nog met vrienden nie. That, for me, it makes sense. Because when I hear blanke mensen speak, they don't say, ek is 'n broer op my eie. Ek loop nie nog met vrienden. It's confusing, bruh. But, Slime Baby Bro. I think your name should be Slime Baby Bro. Gevaarlijke name. From Piketberg. From the Pikas area. I see we're getting a lot of responses. So everybody in the comment section, we can rate. Whenever I do a reaction, then everybody can throw their ratings in. For me, because the song is too short, my bro. And because you have that knee in there. Bro, I'm going to give it a 6 out of 10. It would have been much better if you had a full song. But this is the first time. So you can send any other song through, guys. To get a much better rating. I like it because you're young. The same like the previous artist. Juicy B. You guys just need to knock this thing out of the park, bro. Cap on with this rap game. Spit regularly, battle anyone. Do not write that unfinished lines of ek wil die winkel toe gaan. Nee is supposed to be at the back. But yeah, like it. Please subscribe, people. I see I got 4 more people join the team of the Vampire Clan. And be sure to check out Spotify. My music is on there. And I'll leave the name on here. I'm out. Till the next one.